Hola amiguitos, yo soy Dana de Dana en su mundo y en el mundo de Dana amamos la naturaleza, así que hoy vamos a construirle una casa a los pajaritos con la ayuda de mi papá. Escriban en los comentarios si les gusta la naturaleza y si les gustó la casita. Trabajo difícil, pero lo vamos a conseguir. Hola amiguitos, buenas tardes. En el mundo de Dana seguimos en la construcción de la casa de los pajaritos. Estamos a punto de terminar. Vamos a colocar el techo. Esto va muy bien. Amiguitos, hemos terminado la casa para los pajaritos. Vamos a instalarla aquí. Espero que a los pajaritos y a ustedes les guste. Bueno amiguitos, así quedó nuestra casa de pajaritos. Espero les haya gustado mucho. No olviden darle like a este video, suscribirse a este canal, se llama Dana en su mundo, y activar la campanita. Bye. ¡Mua!